Uterluarisimagititoq ullaaq manna yogaqqissaagut. Eqqissivilluta. Taava angerlarsimaffissinni allequtaasinnaasumik peqarussi aqimaartoq taavalu quasanngitsoq atorsinnaavarsi imaluunniit natersuaqarussi aamma natersuarmi yogarsinnaakutsoorpusi. Yoga meeqqaniit arnanut angutinut inuusuttut utoqqaallu aallutikutsoorsinnaavaat aamma eqaakkaani eqaraaniluunniit sungiusarneqarsinnaavoq eqaalliartortoqarsinnaammat aamma nerinnakkaluaraaniluunniit tuattunnguugaluaraaniluunniit yogartoqakkutsoorsinnaavoq. Aallartissaagut natermi isikkagut nissugut krydsilaariarlugit taligut atornagit balance atorlugu ammut arriitsunnguamik ingilaariarluta. Isikkagut krydserlugit inisseriarlugit seeqqugut peqillugit qiterput siaarluarlugu itisuumik anersaartorluta, sorlutsinnik ilummut puagut immerluarlugit taavalu silammut sorlutsinnik aamma silaannut aniatillugu puagut imaarluarlugit. Aamma eqqissivilluta anersaartornitsigut aamma yogarsinnaavugut. Taamatut sungiusarujoorlugu anersaartorneq itisuumik. Timerput malugalugu, silaannaq malugalugu ingerlaartoq. Ulluinnarni aamma taanna itisuumik anersaartorsinnaaneq pingaaruteqarpoq. Sungiusimanngikkaanni sungiusarneqakutsoorsinnaavoq. Timerput tamakkiisumik silaannarmik atorfissaqartitsisarami. Nipituumik, nipaqanngitsumilluunniit anersaartorujoorsinnaavusi. Aap, taava assasi illuttut imminnut tutseriarlugit, taava inussasi ilai peqeriarlugit tassa tikisi kullusilu imminnut attooqatiinnarlugit sinneri paarlallugit, qitersi siaarlugu tuisi qasukkarlugit sakiassi qummut. Taava ikusisi sannikartillugit, taavalu maanga sakiassi nalaanut assasi inisseriarlugit. Ilummut anersaajutigalusi qummut. Taava silammut ammut. Itisuumik. Ilummut, silammut. Ilummut qummut, silammut ammut. Taanna misilittalaartigu nammineq sukkassusersi aamma atorsinnaavarsi. Taava ilummut silammut ammut. Torrak. Tassa oqartarput timerput salipparput itisuumik anersaartornitsigut. Torrak. Taava isigarsi saamerleq saassinut inisseriarlugu. Taavalu seeqqorsi talerpeqqingatiinnarlugu siaassavarsi saamerleq sanimut. Qitersi siaarluarlugu. Itisuumik anersaartorlusi. Taavalu assasi saamerleq siaariarlugu. Illualu talerperleq aamma illuanut siaariarlugu. Itisuumik ilummut anersaariarlusi. Silammut ammut peqikkiartuaassaasi timersi saamiata tungaanut talersi siaarlugu. Illualu talerperleq aamma qummut siaarlugu. Taava saamerleq qummut assassaatissavasi. Kullorsi isigassi qulaata tungaanut inissillugu. Taavalu isigarsi tigusinnaagussiuk tigullugu. Tassa taamaasillusi timersi aamma sangutilluassavassiuk. Taavalu qilaamut tikkuariarlusi, ilummut anersaarluaqqeriarlusi. Silammut anersaajutigalusi ammut suli peqinnerusinnaavusi, misilissinnaavarsi. Isikkasi inugattai attorsinnaagussiuk ajunngilluinnarpoq. Taavalu kiinarsi qilaamut saallugu, qilaamut isigalusi itisuumillu anersaartorlusi. Inornarpallaarpat aamma soorunami imatut aallartissinnaavusi. Imaluunniit soorlu suli inornarpallaarpat uunga ikusersi timissinut saatillugu imaasillusi. Tassa taanna ilissi nammineq malugissavarsi, sumut killissinnaanerlusi. Taava kisianni taanna Imminut piumaffigilaaraanni suli eqaalliartoqqinnerusoqarsinnaavoq. Itisuumik anersaartorluta. Aap, taava ilummut. Talersoqummut, timersilu, silammullu. Suli anersaartoqqilluarluta. Aap, isigarsisaq amerlik utimut peqeriarlugu, taava talerperli siaassavarsi aamma taamatut. Talerpiata tungaanut siaarluariarlugu qitersi aamma siaarluarlugu tuiseqasukkarlugit. Saamerli piareeriarlugu talerperlerlu. Itisuumik anersaarluariarlusi. Silammut timersagutissavarsi. Assassiarlugu isigassinnut qummut inisseriarlugu taava isigarsi tigullugu. Taavalu qilaamutikkuarlusi. Taava taama inissereeriarussi ilumut anersaarluaqqeriarlusi. Taava silammut putukkusi isikkasi attorsinnaagussigit. Ajunngilluinnarpoq taavalu qilaamut qiviarlusi niaqorsi qummusaatillugu. Aqqaamanut anersaartorluarluta. Nissussinni malugisinnaavarsi aamma timikkut massakkut taama saaqqaninni saamiatungikkut qitikkut malugaara naakkullu. Aqqaamanut anersaartorluarluta. Aatsaannguartuulli eqarnarpallaarpoq uunga killissinnaavusi. Imaluunniit nammineq timersi malugeriarussiuk aamma uunga imaasiinnarsinnaavusi. Tassa tamarmik ajunngillat imaat eqaalliartornermi suli ammukariartortoqarsinnaavoq. Ilummut. Silammut. Torrak, taava isigarsi utertilaariarlugu. Taamatut una siuleritsillugu isikkasi inisseriarlugu qitersi siaarluarlugu. Taava assassi qulaatungaa saamerli siullermik maanga naassinnut qitissi naassilu akornanut inisseriarlugu talerpit aamma taamatut illuttut qitersiarluarlugu. Taava ilummut saatissavarsi ikusersi saamerleq seeqqussinnullu saamerliup nalaani maanga akkiullugu. Ilummut anersaarluaqqeriarlusi. Silammut illua talerperli aamma assinganik taamaasillusi illuttut seeqqussi nalaanut inissillugu ikusisi. Ugguuna talikkut tuissinni ammut ikusisip tungaanut malunniussaaq itisuumik anersaartorluariarussi. Taamaasilluta aamma tasitsaaruminaatsitagut ujallugut nukigullu eqqorsinnaasaratsigit yogami tassa aamma iluaqutitaa. Soorlu sukattooqqagaanni nammineq aamma yogarujoornermi aaqqissuunneqarsinnaasartoq uanga isumaqarpunga itisuumik anersaartorluta. Tassa annernarsinnaasarpoq. Tassunniuttarput taamaasillutik aamma. Ilummut, qummut. Kaanngartilaariarlugit. Tunumut tasitsaarlualaariarlugit qummullu. Aap, tassa tamaana malunnarsinnaavoq illuttut. Aap, torrak, taava massilaassaagut seeqqorluta taligut atornagit. Balancerput atorlugu qummut. Taavalu nikuilluta aamma balancerput atorlugu. Aap, torrak. Anersaartorluarluta silarput aamma nikuinnitsinni aamma aallapilunnginnerussaaq. Taavalu nikuinnitsinni aamma qummut ammullu aagut ingerlaartilaariarlugit. Itisuumik anersaartorluta. Aap. Taava isigarsi saamerleq, imaluunniit talerperleq, qeqqanut inisseriarlugu, saamerleq illuanut krydserlugu, Inussasi isigassat inugai imaattoq. Naleqqatigiissikangersinnaagussi ajunngilaq. Qitersilu siaarluariarlugu, sakiasi qummut, tuisi ammut. Taava assasi illuttut qummut siaassavasi tuisi qasukkarlugit, soorlu naqinnitiitut inissilluta. Ilummut itisuumik anersaarluariarluta. Silammut timersisangutissavarsi, tuisi ilaassapput, tassa imaappoq allaanngilaq maanna arlaannik qeratasuumik nammataqarluta. Imaasinngikkaluarluta ingiaqatigiissillugit sangutissavarput siullermik saamiata tungaanut silammut anersaajutigalusi. Sapinngisamik suli iiga illuatungaani toqiviarsinnaagussiuk. Illuttut massakkut saamerlikkut talikkut tuikkut malunnarpoq aamma qitikkut ilummuutimut. Silammut illuatungaani talerpiata tungaanut. Tassa aamma balance tassani aqunniarsarinarpoq ilummuutimut. Tuikkut, taavalu qitikkut, balancelu. Aap, isigarsi utertilaariarlugu aamma illuanut misillaartigu. Taamatut balance aamma. Krydseriarlugu. Tassa saamerleq inisseriarlugu talerperleq illuanut inissillugu. Taamatunaat isikkagukku naleqqatigiissinnaappata. Qitersi siaarluariarlugu, itisuumik anersaarluariarlusi. Talisi illuttut qummut. Ilummut anersaarluaqqeriarlusi. Timersisangutissavarsi. Ingiaqatigiissillugu talisi qerattaqatigiinnarlugit iiga illuatungaaniit qiviarsinnaagussiuk. Silammuutimut. Ilummut. Illuanut. Silammuutimut. Aap, talisi aamma. Torrak. Aap. Anersaartorluarluta. Aap, taava ammut. Toqqaannartumik ammut nikorfariarutta allaaqqalaarluta, tassami immaqa siffissatta naleqqataani ammut isikkagut inissiinnarlugit. Aap, ilummut anersaarluariarlusi ammut peqilaassaasi soorlu ingilerlusi kisianni nukisi atorlugit maaniittut qitersilu siaarlugu taavalu ilummut anersaajutigalusi. Qummut talisi illuttut qilaammut qiviarlusi. Nissusi nukkiortilluannassavasi. Aqqaamanasilu anersaartorluarlusi. Nissusi, nulusi, qitersi, talisi taamaasillugit tamarmik aamma nukkiortissippasi ilummut. Qummut. Anersaartorluaqqeriarluta. Aap, taava aamma taamatukanni ammut seeqqusi peqillugit, assasi illuttut seeqqusi najummillugit, qitersi siaarlugu. Taava ilummut anersaarluariarlusi. Silammut seeqqusi kaajallatsillugu qummut, ilummut, ammut, silammut, qummut. Ilummut, ammut, silammut, qummut. Tassa seeqqusi illuttut sangutillugit, ammut, aamma illuanut qummut, sangutilluarlugit, nukisi atorlugit. Ilummut qummut, silammut ammut. Nammineq aamma sukkassusersi atoriorsinnaavarsi. Aap, illuanullu. Aap, naggataa. Ja, torrak. Taavalu ilummut. Qummut. Anersaartorluarluta. Aap. Taava Talersi saamerleq siulliullugu saassinnut inississavarsi ikusersi maanga qeqqata nalaanut inissillugu, timissi qeqqata nalaanut. Taava assassi siaarlugu saamerleq taavalu kullorsi kiinassi tungaanut tikkuartillugu. Illua talerperleq aamma assassi siaarlugu kullorsi aamma kiinassinnut tikkuaqqassaaq kivillugu qummut ikusissi inississavarsi uunga peqiffiata nalaanut. Aap. Tassa tamarmik kullukkat tungaanut tikkuaqqapput. Taava saamerleq ilorlinngorlugu talerperleq silarlinngorlugu krydseqqissavakka. Taavalu talerperliup kulluata nalaanut saamerliup inuai kullu nalaanut niummillugu taavalu sannikartillugit sapinngisamik kullut tamakkerlugu kiinannut tikkuartillugit narlorteqqissaarlugu sapinngisamik itisuumik anersaartarluarluta. Tassa tuikkut talerpiata tungaatigut malugisinnaavara uanga. Ilummut. Silammut. Qummut, qummut. Ikusisi illuttut qummut. Qummut, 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 qummut. Sapinngisamik qummut, qummut, qummut. Anersaartorluarluta. Ilummut arriitsungami aamma. Aap, tassa maanna uanga malugivataarpara taavalu qitikkut ammut. Aap, torrak. Alatilanngulaariarlugit. Aap, illualu assinganik siullermik talerperleq kullut tunginnut tikkuarteriarlugu. Ikusi peqillugu. Taava saamerleq aamma peqillugu kullu aamma tunginnut tikkuaqqassaaq. Qummut ikusit saamerleq uunga talerperliup peqinnganerata nalaanut inisseriarlugu. Saamerleq silarlinngortissavarsi talerperliup ilorlinngorlugu. Taavalu talerperliup inugai saamerliup kulluata nalaanut akkiullugu inisseriarlugit narlortissavasi assasi saassinni kiinassinni kullusi tungissinnut tikkuartillugit. Taava anersaartorluarlusi. Aap. Taava ilummut anersaarluariarlusi. Taava silammut qummut. Qummut, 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 qummut. Itisuumik anersaartorlusi. Tamatumuuna saamiata tungikkut tuikkut malunnarneruvoq. Taavalu qitikkut ammut. Ilummut arriitsungami ammut. Torrak. Aap, ikusisimaasiulaarsinnaavat. Aap. Ullumikkut qujanaq peqataasinnaagassi. Namaste.